Toga Marbun Raja Bajar Nahor ina maulina dahot dengganna di ulota mulai siang nama muka satu tekion. Jadi yang giat ma ania pagai betul muda kesadaruan arita magabe namar hula baru alam mata kasih denggan marsi paroloan. Jadi di inang uda ngabe dapat na pinarsitan ni roham di hari nauli hari na denggano. Malay dok na tua-tua dang piga si Lukas tumampor di bonana dang piga na tua-tua marsakap saut pinarsita ni rohana. Nunga saut pinarsita minang uda di hari nauli nunga marhamulian ibotokon doh laikon. Ang giat ma sawan hatan na tua-tua ador haruka mata gutukun lompo di hati itu nang maho inang uda saur matua. Pairi kiri tahu sahabat tu namar nini sahat tu namar nono ini masih dah orang tu nono jadi yang di pengantin inilah limbong sukacita lamanya aja udah sukacita berarti harus sukacita sudah orang nami siap tonga-tonga di pungani selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru jadi disok kami jong-jong dan pasahat ulos perhitian ni yang nami pamitaan ni pasu-pasu tua mata nomor tua de bata asa di bagasar rumah tanggamu diramoti jalan gabe rumah tangga na berbahagia situruan dia dopan ni natorop terlibat dia dopan ni amat de bata malay dok na tua-tua makuligin na taganing hawanak mapalu-paluna martangia kami teputa melajari asa anak mabuha baju boru matong nagabe baik asa sahat ni solu sahat tu berteat saha ulau musa dari ori boto dohot laikku leleng maha mangolu sahat tu panggabean sahat nang tu marhorasa matutu jadi ang pemerintah boru lau johusan boru nilimpong idarat besak kuna jadi amang permusik nami nauli mang nauli sabay tagaling mimar unong sarona mimar hata-hata marpangi dua to batara matutu mobi to mata nomor 2 di bata asa pinita ni ulaw ni bota kodo lekor dapok mana di luar na jupang mana jalan sahat tu pangkabean sahat manang tu berkorasan beda bang baringin sa batola baringin sa batola rock and roll mari kita rock and roll. Bos. Naik kodok. Pada kamu si piro sana gaso kula asa pesora tasino moli ya pada si pito wana ibu jadi sama sendiri mau bikin bahagia sehotan Sipiro sada pagastolu kutulan mata besora tarsino moloni ngotan jamba jadi tak
Nicholas Yombing sebagai keyboardis kita. Ya, mainkan terus.